chwaraeon nesaf, ac mae Lowri yn dechrau ym myd dartia. Lowri. Ydw wir Bethan, nos y dda. Amddiffyn y teitl enillodd yr llynedd. Dyna'r nod i'r Cymro Gerwyn Price wrth i bencampwriaeth dartia'r byd ddechrau heno yn Alexandra Palace. Ond rhaid i Jonny Cymro arall sydd wedi cael blwyddyn ryfeddol aros tan ddydd Sul cyn camu at yr oci. Y Cymro'n codi'r cwpan a Gerwyn Price ar ben i ddigon. Pencampwr byd a'r hif un y byd. Yn effig unrhyw gefnogaeth y llynedd oherwydd Covid, mae'r awch yno i godi'r tlws am yr eildro. Ond 3 pherson, Phil Taylor, Adrian Lewis a Gary Anderson, sydd wedi llwyddo gwneud hynny hyd yma. Yeah, that was hard. That's why I really want to win it again with the crowd, with family being there, being able to sell it. I haven't even had the trophy to like parade round. Yeah. No, obviously my old dark club, my local, the school. So yeah, I'm going to win it again. Ymhlith y chwaraewyr allai herio am y teitl, Jonny Clayton. Ented i hawlio 4 tlws eleni'n barod. Yn ffrindiau mawr, fydd nam llawer o gariad rhwng y ddau os digwydd iddyn nhw wynebu gilydd, ac mi allai hynny ddigwydd yn rownd yr 8 ola. O ffrindiau mawr yn y gezi, a ti'n bod, fi'n meddwl lot yn dan o'r bychan, ti'n bod, wel, os gyrraedda i gêm Gerwyn Price, byddai'n gwneud eitha da, byddai'n y cwarteri, so gymerau hwnna. A gobeithio, ti'n bod, unwaith ti'n mynd yn bell mewn tournament, mae, ti'n bod, wedyn it's anybody's, lle unrhyw un i ennill lle. Ti'n bod, mae jyst yn, ta pwy sy'n troi lan y gor ar y dydd sy'n mynd i ennill gystadleuaeth, ti'n bod? So, fi yn mynd i edrych mlaen i hwnna, gobeithio gallai war y gerbynau. Law yn llaw, mae'r ddau wedi rhoi Cymru ar y map. Bai dylanwad yn dechrau dangos gyda 5 Cymro yn cystadlu eleni. Byddwn ni'n gweud, y llwyddiant mae Jonny a Gerwyn yn cael maen nhw wir yn Ysbrydoli, bechgyn eraill yng Nghymru. A da ni Louis Williams yn wares sydd yn grwtyn ifanc 19 oed, a heb os gweld y llwyddiant mae'n aml nawr wrth Gerwyn a Jonny. Maen nhw wir yn Ysbrydoli y genhedlaeth nesaf o ran chwaraewyr, ond hefyd fi'n credu bod nhw'n dod nôl ar rhywfaint o sylw i'r gêm yng Nghymru. Mae dartiau wastad wedi bod yn boblogaidd yng Nghymru ers y 70au. Leighton Rees yn ennill pencampwriaeth y byd cyntaf, ond nawr fi wir yn teimlo mae yna statws i'r gêm o ran y gefnogaeth a faint o bobl fydd yn gwylio dros gyfnod yr wyl. Mae'r cystadlu isios wedi dechrau heno ar 3,000 o gefnogwyr yn ei 7th nef. Yn y man bydd Gerwyn Price yn camu i'r oci, yn y gobeith o amddiffyn i goron a diddannu'r dorf.